Saludos amigos y amigas de Acércate Más, bienvenidos a otra entrega. En este día tenemos un programa súper especial, dos invitadas, dos especialistas muy buenas de la República Dominicana que vienen a aclarar dos temas importantes que tienen que ver con su salud y la salud de la familia en sentido general. De inmediato les invito a ustedes a conocer el contenido que hemos preparado para ustedes. Vamos a verlo. Esta semana en Acércate Más, conozca cómo la meningococo afecta su salud y la de los niños. Conozca cómo roncar todas las noches afecta su salud. ¿Por qué no debe automedicarse? Gracias, mis amores, por continuar con nosotros aquí en Acércate Más. En esta semana, los padres y los colegios hemos estado un poco ansiosos porque el pasado jueves las autoridades de educación iban a anunciar cuál sería el plan de educación para este año escolar. El anuncio fue pospuesto para este lunes. Nosotros como padres y también los colegios esperamos que las medidas allí anunciadas protejan, cuiden, garanticen la seguridad de nuestros niños, niñas, adolescentes, de toda la comunidad educativa, de los profesores, para protegerlos de este virus, del coronavirus que no ha dado tregua, señores, no da tregua, ni aquí en la República Dominicana ni en el mundo. En otro orden, señores, el multimillonario Bill Gates ha llamado la atención mundial para que no se olviden de la malaria. Él asegura que los mosquitos no entienden lo del distanciamiento social, no utilizan mascarillas y no descansan. Entonces, resaltó que en el 2014, cuando hubo el brote de ébola, las autoridades clínicas y los médicos se descuidaron, los mismos pacientes se descuidaron de otras enfermedades como era la tuberculosis, como era el VIH y otras. Y esas enfermedades generaron más muertes que la misma pandemia que estaba en ese momento, que era el ébola. Las autoridades clínicas sanitarias a nivel mundial temen que eso pueda suceder ahora, pero en este caso con la malaria, frente a la pandemia que ha generado el COVID-19. Vamos a prestar atención a esta observación de Bill Gates. Al final les voy a dejar el link para que puedan ver y escuchar su conferencia completa. Mientras, en la República Dominicana, el ministro de Salud ha anunciado que hay otras enfermedades que están afectando a la población y no solamente es el coronavirus. Destacó en su boletín epidemiológico número 29 que la meningococcemia, señores, esa enfermedad que provoca la meningitis, está afectando personas y debemos estar muy pendientes a los síntomas y cómo nos puede afectar a los niños y a los adultos también. En lo que va de fecha se han destacado 6 casos. Un niño falleció en Barahona. En tal sentido, hoy nos acompaña la doctora Genara Margarita Santana. Ella es pediatra y es infectóloga. Con ella vamos a desmenuzar esta enfermedad que causa meningitis. Vamos a ver esta interesante entrevista a continuación. Doctora, bienvenida. Háblenos de qué es la enfermedad de meningococo. Enfermedad meningocócica. La enfermedad meningocócica es una enfermedad producida por el meningococo. El meningococo es una bacteria que vive en la nasofaringe, es decir, vive en nuestra garganta. Él aprovecha la debilidad del organismo, es decir, cuando la defensa por alguna circunstancia baja, y puede convertirse en patógeno, entonces puede producir diferentes formas de manifestación de la infección. Se puede presentar la meningitis a meningococo, que es la forma más leve de la enfermedad, y se puede producir la enfermedad, la meningococcemia, que es la más grave y es la que popularmente se conoce como la enfermedad de las 24 horas.
Esta enfermedad o esta bacteria tiene diferentes serotipos. En República Dominicana lo que más afectan son el tipo B y C. En África es más frecuente el tipo A. De hecho, en África hay una región que se llama el cinturón de la meningitis porque con frecuencia hay brotes o es endémico de esa zona, esa cepa de meningococo. ¿Qué sucede con meningococo en nuestro país? Él produce brotes esporádicos y generalmente afecta a personas que viven en grupo o que comparten en grupo, como son aquellas personas que viven en la cárcel hacinado, o las personas que asisten a campamentos, o niños que están en guardería, porque se transmiten muy fácil a través de la vía respiratoria, es decir, a través de la saliva. Ese es el medio de contaminación. Entonces, todas las personas que viven en conglomerado muy juntos están predispuestos a sufrir esta infección. ¿Cuáles signos y síntomas le hace pensar a los padres en enfermedad meningocócica o meningococcemia? Tiene la particularidad que es de inicio brusco. Es el paciente que estaba previamente sano, de repente, si es un adulto, comienza con dolor de cabeza, desorientación y fiebre, y de repente también puede salirle lesiones en piel. Cuando estamos frente a ese cuadro clínico, de inmediato debemos de ir al médico y debemos de tomar las medidas de precaución para evitar contagio, porque ya dijimos que es muy contagioso y se contagia a través de la vía respiratoria, a través de la saliva. De hecho, a todas las personas que han estado en contacto con un infectado por meningococo, hay que darle profilaxis con un medicamento y por eso es una enfermedad de notificación obligatoria al ministerio para que le den profilaxis a todas las personas que han estado en contacto con ese enfermo. Es muy fácil de identificar porque, aparte de los signos y síntomas que ya les dije que presenta, le salen lesiones como moratones en la piel, con las llamadas equimosis, sobre todo en miembros inferiores, con dolores articulares, sobre todo de la rodilla, que se pueden edematizar o hincharse. Y entonces deben también ir de inmediato al médico, y más si esas personas están en uno de esos lugares que dijimos que es más frecuente, como las cárceles, campamentos y en la guardería. De hecho, cuando oímos que en la cárcel se ha desatado un brote de meningitis, casi siempre es a meningococo. Y tenemos la suerte, y por qué eso no lo sabemos, los libros no nos lo explican claro, pero cuando vemos un paciente con meningitis a meningococo, el pronóstico es mejor a cuando solo tiene la enfermedad meningocócica. Con relación a eso hay mucha teoría que no viene al caso ahora, pero sí es importante que la población esté alerta. Fiebre con lesiones de piel tipo moratones puede ser enfermedad meningocócica o meningococcemia y de inmediato debe de ir al médico. En los adultos y en los niños se manifiesta de la misma forma, es la misma sintomatología. Sí, es la misma sintomatología. En los adultos es más llamativo porque el adulto se puede expresar más, pero es la misma sintomatología. Y lo que llama la atención es lo que ya termino de decir, que son las equimosis o los llamados moratones en la piel acompañado de fiebre y muchas veces malestar general. Y el paciente luce enfermo y es un paciente que estaba previamente sano sin ninguna patología que pudiéramos asociar en ese momento. Ok, doctora, ya para finalizar, nos gustaría que usted le explique a la población, a la audiencia, la necesidad de que puedan reconocer esos síntomas que usted ha mencionado de forma rápida, porque tengo entendido que en este tipo de enfermedad acudir a tiempo al médico es muy importante. Sí, como todas. Toda persona que inicie, si es un adulto, con fiebre, dolor de cabeza, de inicio brusco y con desorientación, es un paciente muy sospechoso de que esté sufriendo una meningitis a meningococo y debe de ir a su médico de inmediato. El meningococo, de la misma forma que es dañino, que produce infección severa, de esa misma manera
también se trata fácil, con medicamentos muy económicos, pero que lo matan muy rápido y de hecho su tratamiento son solo 7 días. Ahora, si tenemos un paciente que inicia fiebre y le salen lesiones en piel, tipo moratones o equimosis, sobre todo en miembros inferiores, y se le hinchan las articulaciones de la rodilla, es un paciente que también es sospechoso de la infección de la meningococcemia y entonces también debe de ir al médico. La meningococcemia es más severa, es más rápida, por eso se le llama enfermedad de las 24 horas, porque en 24 horas le puede costar la vida al paciente. Pero si va a tiempo al médico y se trata, se identifica rápido, es muy probable que pueda detenerse. Doctora Genara, ¿está usted de acuerdo con la automedicación? Es que no pueden automedicarse, es un médico quien le debe de orientar hacia el tratamiento que debe de tomar. Mira, la automedicación es un problema más grande que lo que nosotros no imaginamos. Y de hecho, yo tengo la esperanza que en República Dominicana ya llegue el momento de que no todo el mundo pueda ir a la farmacia sin una receta a comprar un medicamento. Sobre todo los antibióticos que nos están trayendo grandes problemas. No se están descubriendo antibióticos nuevos. Los viejos tenemos que cuidarlos, pero si lo usamos sin necesidad, eso puede conllevar a resistencia y la resistencia bacteriana a los antibióticos está siendo un problema a nivel mundial, no solamente a nivel de República Dominicana, sino a nivel mundial. Y lo grande es que no surgen nuevos antibióticos y lo que surgen solo cubren una sola o muy poca población de bacterias y son muy costosos. Wow. Bueno. Bueno, madres y padres, espero que le hayan prestado atención a toda esta información que ha dado la doctora Genara Margarita Santana sobre el meningococo y los efectos que tiene sobre la salud de nuestros niños. En este punto quiero resaltar que es oportuno, madres, es oportuno que sus niños de 2 a 4 años tengan al día su vacuna contra este molestoso virus. Gracias por continuar con nosotros. Si usted, escuche bien, es de los que considera que roncar es gracioso o se ríe del primo, del esposo, del hijo, del hermano, porque roncan de noche, parecen un tractor cuando se duermen, cambie ese disco, porque roncar, señores, causa un efecto negativo sobre nuestra salud. Nos daña en un sinnúmero de cuestiones que ustedes a continuación van a conocer con mi siguiente invitada. Ella es Liselot Bello, ella otorrinolaringóloga, es la expresidenta del Centro de Otorrinolaringología de la República Dominicana. Con ella vamos a destacar todos los efectos negativos que roncar causa en su salud. Saludos, doctora Bello, bienvenida a Acércate Más. Explíquele a nuestra audiencia, por favor, en esta noche, ¿por qué roncamos? Bien, los ronquidos es una consulta frecuente en la consulta de otorrinolaringología. Los ronquidos son básicamente por obstrucción de la vía aérea, la vía por donde debe llegar el aire desde la nariz hasta los pulmones. Hay muchas causas que pueden ser el motivo. Tenemos como causa principal en otorrino las desviaciones del tabique, desviaciones septales, los pólipos, inflamaciones severas de los cornetes, de las masitas que están dentro de la nariz, que son la encargada de filtrar el aire, calentarlo, enfriarlo. Estas reaccionan con mucha frecuencia a alergenos, a cosas que le irritan y se inflaman, obstruyendo el paso de aire. Por lo tanto, el paciente cuando duerme, la respiración debe ser de modo automático. Como no puede porque el aire entra y está obstruida la vía, el paciente va a abrir la boca para respirar y eso va a provocar que ronque. También tenemos pacientes obesos, pícnicos, esos pacientes gorditos, rellenitos, con cuellito corto,
Todo lo que ocasione reducción del espacio por donde debe pasar el aire de la vía aérea va a ocasionar que el paciente ronque. Y los ronquidos generan una serie de trastornos, porque el paciente que ronca no duerme bien. Durante un sueño normal tenemos dos etapas, la etapa superficial y la etapa más profunda, que es la fase donde uno realmente está durmiendo, donde sueña. Entonces, un paciente con obstrucción de la vía aérea no va a llegar a la fase REM, como la llamamos, la fase donde uno sueña. Se mantiene un sueño superficial, lo que ocasiona que ese paciente tenga cansancio, agotamiento, irritabilidad, mal humor, problemas gástricos, hipertensión. Hay una serie de trastornos que van asociados a un mal sueño o a una mala higiene del sueño. Eso tiene solución en la mayoría de los casos, y cuando el paciente no tiene una solución quirúrgica, por ejemplo, un paciente con obesidad mórbida, pues existen equipos que lo ayudan a dormir adecuadamente, como los CPAP, que mandan oxígeno a una presión ya establecida en el estudio previo, y el paciente puede llevar una vida normal y evitar problemas cardíacos, por ejemplo. Bello, háblenos de cuáles serían esos trastornos que los ronquidos provocan en nuestra salud. Sí, es frecuente, sobre todo en pacientes obesos, con otras comorbilidades como hipertensión, diabetes. Este tipo de pacientes, al no oxigenar adecuadamente, pueden hacer episodios de apnea. Apnea del sueño, apnea son episodios donde el paciente no está respirando. Son los famosos pacientes que están durmiendo y como que hacen un paro y vuelven y hay un ruido, empiezan otra vez a respirar, hay un ronquido fuerte. Esos pacientes, esos episodios de apnea en una noche, que haga varios episodios, predisponen a problemas cardíacos porque el paciente durante ese tiempo no está oxigenando. Entonces, ya un paciente obeso con hipertensión, ciertas comorbilidades de base, tiene muchas posibilidades de desarrollar trastornos cardíacos, infarto incluido. Bueno, la doctora no se va de aquí sin decirle a nuestra audiencia algunas señales que usted al otro día pueda decir, bueno, yo no estoy durmiendo bien, yo tengo que chequear mi calidad de sueño y descartar que estoy sufriendo una apnea o que estoy roncando mucho en la noche. Vamos a ver, doctora, dígales. Uno de los signos fáciles de identificar es que el paciente puede dormir 8 horas y cuando se despierta dice, no he dormido nada, estoy agotado. Ya uno sabe que si ese paciente se acostó a las 10 o a las 9 y durmió hasta las 9, por ejemplo, un sábado, que la gente se queda un poco más, y estuvo durmiendo toda la noche y se despierta tan agotado, es porque ese paciente no bajó a la fase REM, no tuvo un sueño profundo, no estuvo totalmente relajado, que es lo que hace el sueño, compensar el cansancio del día. Esa es una de las cosas más fáciles de determinar. También muchos pacientes refieren que al despertar tienen la garganta seca. Okay. Y amanecen un poco con voz disfónica, porque pasaron toda la noche respirando por la boca y el aire cuando entra por la boca seca la pared faríngea, porque no es la forma normal para respirar, y el paciente viene con esa irritabilidad. Algunos lo que tienen es irritabilidad, mal humor. O sea que son cosas muy fáciles de identificar, pero por lo general el paciente que ronca, alguien lo ha escuchado en su casa. O sea que muchas veces no se lo dicen, pero sí. Es muy fácil preguntar. Cuando un paciente tiene una noche que ronca un poquito porque tomó alcohol, tuvo una cena fuerte, cenó mucho, se acostó, eso no pasa nada, porque no es repetitivo. Cuando esto ya se hace un hábito, ya el paciente debe hacer una revisión completa. Y cuando vienen a una consulta y le hacemos la revisión, evaluamos dismorfias, inflamaciones, pólipos, una serie de cosas que podemos evaluar en la consulta. Si no encontramos nada muy determinante, podemos hacer una polisomnografía, que es el estudio donde determinamos el grado de apnea, si severa, ahí podemos determinar completamente. También tenemos otros estudios que se llaman rinomanometría y, por supuesto, los estudios de imágenes. Una tomografía axial computarizada nos determina
si tenemos un trastorno de obstrucción mecánica. Doctora, yo veo mucha gente diciendo que no respiran con la mascarilla, que se van a ahogar. ¿Eso es algo que puede suceder o es algo que nosotros lo inventamos aquí en la cabecita? Ay, no puedo respirar porque tengo la mascarilla el día completo. La mascarilla, que debe ser obligatoria desde que salimos de la casa o vamos a estar en contacto con alguien, hay que hacerle entender al paciente que no hay una dificultad real para respirar, porque la mascarilla permite el intercambio de aire, el intercambio de oxígeno. Lo que sucede es que el paciente que no ha tenido un entrenamiento, por ejemplo, nosotros podemos pasar 9 horas en cirugía con una mascarilla, pero nos adaptamos, tuvimos un periodo de entrenamiento. Al paciente hay que hacerle notar que la mascarilla no le va a asfixiar, que la mascarilla no lo va a envenenar, como dicen tantas cosas. No es real. Tenemos, además de la nariz, la boca, que es la vía alterna cuando hay alguna obstrucción nasal. El paciente lo que tiene primero es que relajarse para poder usar una mascarilla y no tener la angustia de que le está faltando aire, porque muchos lo que tienen es una presión emocional. No hay una falta de aire real por el uso de una mascarilla. No hay ninguna historia, no hay ninguna documentación de que a alguien le falte el aire por un uso de mascarilla. Lo primero es relajarse, pero tú tienes que saber que el COVID, la pandemia del COVID ha generado un estrés sobreañadido, porque hay muchas personas que sí han fallecido, que se han complicado, y cada día tenemos personas más cerca a uno conocidas. Entonces, eso genera un gran estrés. La gente cuando está expuesta en un supermercado, en cualquier lugar, sumado a su mascarilla, tiene la tensión de que, ¿qué hago que me pueda contagiar? Si me contagié. Eso para mí es una carga emocional que el paciente manifiesta diciendo que la mascarilla le hace que falte el aire. Debemos usar mascarilla y debemos usar gafas protectoras, porque la vía de contagio es a través de la mucosa nasal, oral, pero también de la conjuntiva ocular. Se ha hecho mucho hincapié en usar la mascarilla. Debemos usar también gafas de protección porque la vía ocular hay que protegerla. La conjuntiva ocular es una vía de acceso para el virus del COVID. Doctora, ayúdenos a diferenciar los síntomas del COVID-19 con los síntomas comunes que padecemos las personas, que nos da alergia, que nos da una rinitis, que tenemos sinusitis. Ayúdenos a diferenciar ahí. El COVID no es por una obstrucción mecánica. Un paciente que tiene historia de rinitis, de dismorfia septal, poliposis, cualquier diagnóstico de estos que son habituales en la consulta nuestra, puede tener confusión a la hora de definir si sus síntomas son los síntomas habituales o si tiene una infección por coronavirus. Hay cosas que son comunes porque el coronavirus es un virus gripal. Un virus gripal diferente a los coronavirus que conocemos tradicionalmente porque tiene una alta virulencia, deteriora rápidamente a muchos de los pacientes porque no se maneja igual en todos, no se manifiesta igual en todos los pacientes. Entonces, inicialmente el paciente puede tener taponamiento nasal, pérdida de olfato, molestias laríngeas, que son habituales y comunes para un caso de rinitis aguda, por ejemplo, o de rinosinusitis. ¿Dónde vamos a tener los cambios? Un paciente con rinosinusitis, con una infección alérgica, una infección bacteriana, viral o alérgica, tiene síntomas que se resuelven alrededor de 10 a 15 días. El paciente con un coronavirus va a evolucionar a otro tipo de trastornos. Ese paciente va a tener cefalea. O sea, no todos los casos va a tener lo mismo, pero va a tener cefalea, fiebre, puede tener una neumonía, insuficiencia respiratoria, puede tener un síndrome de sepsis, un síndrome de insuficiencia respiratoria aguda, puede tener una lesión cardíaca, puede tener fallo multiorgánico, agravamiento de infecciones crónicas. Por eso los pacientes que tienen patologías de base desarrollan cuadros más agresivos, inflamación de corazón, cerebro, tejidos musculares. El paciente, cuando llega al cuadro donde tiene problemas respiratorios tan severos, es un paciente
de manejo bajo ingreso hospitalario. No es un paciente que se maneja ambulatoriamente, pero antes de llegar a ese cuadro, el paciente ha tenido síntomas que a veces deja pasar por alto o que lo maneja como un proceso gripal, sobre todo los pacientes críticos. Entonces, desde que un cuadro evoluciona, fiebre, dolor de cabeza, dolor muscular, diarreas en muchas ocasiones, Sí. el paciente debe hacerse evaluaciones rápidamente. Una placa de tórax, una tomografía, define clínicamente un diagnóstico de COVID. Te lo menciono porque hoy en día tenemos mucha dificultad para hacer el PCR. Sí. Entonces, si tenemos por lo menos 3 signos evidenciados, o sea, 3 signos clínicos de COVID que ya lo podemos evidenciar en el paciente, podemos hacer inmediatamente una placa simple de tórax o una tomografía axial computarizada, que tenemos acceso en todo el país. Y con eso y la evaluación clínica, algunas analíticas que también podemos tener fácil, el dímero D, la ferritina, la procalcitonina, con eso nosotros tenemos el diagnóstico clínico, porque no olvidemos que como médicos, la clínica es determinante. El PCR lo podemos obtener más tarde, pero podemos empezar a tratar a ese paciente de modo temprano y tratar de evitar las complicaciones severas, porque cuando un paciente tiene complicaciones severas, necesita ayuda respiratoria de un ventilador, tenemos muchas posibilidades de que las complicaciones sean graves, incluso la muerte. Esos son los pacientes que se complican y mueren. Valga decir que el COVID se manifiesta diferente en cada persona, desgraciadamente. Hay pacientes, como tú ya debes conocer, que lo han pasado como una gripe, incluso gente que ha dado por enterado. Sin embargo, tenemos pacientes que en cuestión de 48, 72 horas evolucionan a un cuadro severo de insuficiencia pulmonar, insuficiencia respiratoria. Hoy en día sabemos que no es tanto el proceso de neumonía, sino que el paciente empieza siendo coágulos que impiden el intercambio gaseoso a nivel pulmonar y por lo tanto el paciente entra en insuficiencia respiratoria. Tenemos muchos medicamentos para ayudarlo. Hay unos que van muy bien en un paciente, van mejor en otro. O sea, no hay un tratamiento definido, desgraciadamente. Por lo tanto, yo creo que hay que tratar de mantenerse sano en el mayor tiempo posible para que tengamos mayor conocimiento, porque si logramos pasar 6 meses más, seguro que tendremos mejores medicamentos y más conocimiento de esta patología que nos acaba. Doctora, en la República Dominicana las personas están haciendo de todo. Escuche, gárgaras, cogemos vapores de agua caliente, a veces le echan mentol y todo eso. ¿Usted está de acuerdo con esos vapores que toma la gente de agua caliente supuestamente para prevenir que el virus llegue a la garganta y de ahí al estómago? Realmente con eso no estoy de acuerdo. En el año 90 y algo, cuando yo empecé a estudiar en España, ya los vapores se habían eliminado. Los vapores existían cuando no teníamos spray con propelente, con excipiente que llegaran bien a fosas nasales, a la zona que queremos, a los senos. El uso de vapores en España se suspendió, las inhalaciones por vapores por el gran número de pacientes que terminaban con quemaduras por los vapores o porque el agua se le caía, ese tipo de cosas, sobre todo en personas mayores. Para mí eso simplemente genera un consuelo emocional porque el paciente cuando pone menta, mentol, algo y siente que entra, ellos entienden que le está llegando muy profundo y que están limpiando sus cavidades. Pero después de estudiarlo te das cuenta que no hace absolutamente nada más, que hay sprays con base de corticoides, con los medicamentos que necesitamos, que son los que deben usarse. En nuestra cultura popular la gente lo sigue usando, hacen gárgaras de todo tipo, sanas, pero puedes revisar la literatura que hay y toda la información a nivel mundial. Si tuviéramos algo que fuera, te ayudara a evitarlo, ya lo tendríamos. Ya los médicos lo estuviéramos recetando en todas partes. No hay un medicamento que te evite que lo puedas tener. Las medidas son medidas de cuidado. Ahora, fortalecer el sistema inmunológico con una buena dieta, una buena alimentación, eso es. La alimentación es básica, una buena alimentación, no comida chatarra. Controlar los niveles de azúcar y carbohidratos, mantener una buena ingesta de vitaminas y minerales,
tratar de tener un peso ideal. En estos días es vital mantener una buena dieta y controlar nuestros procesos, sea de diabetes, de hipertensión, estar alerta a este tipo de cosas. Después, tratar de mantener las distancias como se ha recomendado y el uso de mascarillas y gafas protectoras. Esas son las medidas de cuidado. No se transmite por la ropa, no tenemos información de que se transmita por ninguna de estas cosas. El lavado de manos frecuente es vital, porque tú tocas diferentes cosas, pero tú puedes salir al supermercado con tu mascarilla, tus gafas, y desde que llegas lavar las manos, lavar las cosas que trajiste de la calle. Hoy en día limpiamos más los botellones de agua, fruta, todo ese tipo de cosas que lo tocan diferentes personas, manejarlo con higiene. Entrar a la casa, dejar las bolsas, poner una entradita con una toalla con agua, con un poquito de cloro, limpiar las manillas que tocan con frecuencia, pero no podemos obsesionarnos porque tampoco podemos dejar de vivir. Lo que tenemos es que hacer lo que corresponden, y yo entiendo que con eso la mayor parte de las personas seguimos haciendo una vida más o menos normal. Eliminar un poco el estrés. El estrés disminuye el sistema inmunológico. Sé que tenemos mucho por todavía, las noticias, los vecinos, pero tratar de mantener la calma, de escuchar a los especialistas, de escuchar las noticias dadas por asesores médicos que conocen el tema y no recurrir a cosas populares, porque, por ejemplo, en Ecuador hubo muchas muertes por el uso del cloro. Gracias, doctora Bello, por compartir con nosotros en esta noche aquí en Acércate Más. La doctora Bello tiene su consulta en la Clínica Corazones Unidos. No duden en contactarla si necesitan alguna ayuda, alguna consulta, alguna información. Bueno, mis amores, es oportuno despedir con una noticia positiva, buena, en torno al COVID-19, y es que ya en Cuba están probando su vacuna, la Soberana 01. Ya 3 científicos se pusieron la primera dosis y han evolucionado satisfactoriamente. Vamos a ver de qué se trata. Tras la prueba, los científicos han desarrollado una alta respuesta inmune, lo que se confirmará después de aplicada la segunda dosis en los próximos días. Además, la isla comenzará la fase de ensayos clínicos de la Soberana 01 el próximo lunes, con la administración del fármaco a 40 personas y extenderá la muestra a 676 voluntarios durante la segunda fase, en septiembre. Qué bueno, señores, que ya en Cuba se está probando esta vacuna. Recuerden lo que dijo la doctora Liselot Bello. Es oportuno que nos mantengamos sanos y libres de coronavirus el mayor tiempo posible, porque esto garantiza que los médicos van a adquirir más conocimiento en torno a esta enfermedad que nos afecta. Y existe la posibilidad de que ya la vacuna la tengamos aquí en la República Dominicana en los próximos meses. Vamos a cuidarnos, vamos a evitar contagiarnos, vamos a prevenir el COVID-19. Será hasta la próxima semana. Agradezco su sintonía. Les invito a que se suscriban, a que compartan, a que comenten, a que sugieran temas que quieran ustedes que nosotros investiguemos, especialistas a los cuales les gustaría hacer alguna consulta. No duden en escribirnos aquí en Acércate Más. Será hasta la próxima semana. Bye.